Aquò èra un polh, un polh que se fasiá vièlh. Alavetz la femna i diguèc al sieu òme: «Deman matin, e ben, caldrà agafar aquel polh, i caldrà tòrcer el còl, perque ara se fa vièlh e seriá tròp dur. E el jove comença de calcar, avèm pas besonh del vièlh ara. Deman matin l'agafarem e i torcirem le còl e nos manjarem.» E el polh, quand entenguèc aquò, se salvèc, se n'anèc dins le bòsc. E, coma toti es polhs, se pengèc sus un arbre, per se protejar des bèstias. Apèi la mòda, un polh se crinca totjorn sus un perchoèr, èra sus l'arbre. E al matin, tanplan que siá jorn, coma d'abituda, el polh se metèc a cantar. Cucú! El renard que aviá la tuta pas tròp luènh s'espapossèc. Se diguèc: «Mès es pas possible, ente es un polh? È somiat.» E el polh tornèc cantar. «Mès que non, qu'è pas somiat», se diguèc el renard. E l'autre tornèc cantar encara mès, e se diguèc: «Ara ja en son segur», se n'anèc en direccion ont entendiá cantar, e vic el polh sus l'arbre. Se ditz: «Ah, mon amic, davalha, davalha, mon amic, sabes pas la novèla. Ara, èm toti frairs, ara, la guèrra es acabada. Pòdes davalhar que t'embrace.» El polh se diguèc: «Aqueste, sai pas, mès.» «Ah», se diguèc, «es per aquò que vesi arribar dos calibrièrs ventre tèrra a tota vitessa. Devon venir nos anonçar la bona novèla, bessè, aqueli tanben.» «Qué dises?» i diguèc el renard. «Que veses dos calibrièrs?» «Ò, arriban ventre tèrra cap ací, cap a nosauts, nos devon anonçar la novèla.» El renard, quand entenguèc aquò, que i aviá dos calibrièrs qu'arribèvan, aviá pas enveja de se trobar en fàcia dos gossi de caça, se'n tornèc enforrar dins la tuta. E le polh se tornèc metre a cantar, mès aqueste còp cantèc de plaser, perque aviá trompat un trompur. Èra aquí la fin. Conte es acabat.